Hop u gwéé bikuum ni mambe. Di nla kobol i ngén ini ni kal le hop u gwé ngim nwaa. Hop u unda ngap mut binam. Jon mut a nlama bé pot bilembe. Hop mut a mpot u nlama ti maséé, u nlama lona nsañ. Inyu hala nyen mut a nlama semba biyôglô bi mam. Mu i njel i nyen u soman bañ mut ngéda hiun i gwé we. U nlama yi tep bibuk bi mpémél i nyo woñ. Hala a mbat le u nlama ba péé ni mam momasôna ma ntagbe, ni mam momasôna u niñ i pes i nyuu yoñ, i njiñ u nhép, i nson boña woñ a nsal le u nok mam loñge li nogok. Hala wee u bana yi i nok ndutu, u ba mut telepsép ni i yi le u ta bé wetama i nkoñ bitik. Hala wee a nlama bégés mambén ma mbok bihégél. U nlama bana soñda.